Nikitejo apa mepuo nkishu terishata orkishuru king'a. Naa yiok irkishuru. Ekining'itoto? Amaa dii kuldo ooshomo king'a keton aa irkishuru? Meekure. Eyalaki lelo. Nikitejo apa meeli yiok nemejung'i. Ekincho doi olenkei enye meeu aisho yiok meeli. Ncho isho ilo rusa, ncho isho ninye katoo. Ore oltung'ani oboitare katoo oloboitare olenkedi enye nenyanyuk pookin. Ning'itoto taa? Ore oltung'ani ogira aishooyo erikore ang, ore olosujita nenyanyukie. Tenira women rep itotiwuo anaa olenkedi enye lino. Tenira osenetai itotiwuo anaa olenkedi enye lino. Tenira ole MCA ishomo aitujung'oo iyiook. Lekekonyeki eme nejia dee etiu? Peemitoki aing'oling'ol iyiook aajo nikaja ore amu mee ninye enyanyuk pookin amu kainyoo piisho olarikoni lenye metaasa ina. Arashu kainyoo peelo ninye alo asuj olturuai. Amaa iyie teninyor ele osho, kainyoo piisujita oltung'ani omirita ele osho? Ekitikitoto kulo koikonyokie? Neeku pooki license nagelunyeki oltung'ani tenemiata olasurai tembene neeta katoo neeta olenkedi enye. Ekinikitoto dii kulo koikonyokie? Emesipa doi ina? Emesipa? Ekigira aaning'uno? Kekipal enegila piilepu olosho lang? Naake pee kilotu ayiaya ole ndaalo nijoki imina amu ore olikirikito neeta olasurai tembene. Amaa doo oltim aa orgavanai orikito? Ang'ae doo orikito ele tim? Eme ole Lenku? Olilo le Nkedienye. Elee mee enye enye orikito. Ore ilo naa oldia ilo amu amaa oloshomo nkung ormeeki dama keton etii toki nainosuni tine. Anata duo epuo ajoki ntae oyie negeluaki maata billboard amu aturiaa natii ene.